Guys, welcome back to my channel. Ini aku pakai baju sekolahku. Dan ini jadi baju suka. So, di video kali ini aku bakalan nyampur slime yang aku beli dari slime shop. Masih ingat yang ini? Jangan lupa dicek videonya yang baru aja aku bikin semalam. Pas semalam itu. Ini pasti ada lagi, ntar ya aku cari dulu ya. So ini udah dianu semua. Ini aku ada bekas makan roti, biskut maksudku. Dan aku akan taruh slime-nya di dalam dunia bersama pakar pelancongan Jangan. Yakinilah dengan program-program khusus yang bermutu dan saja. Jadi jangan lupa dicek up video slime aku yang aku bikin video ini itu semalam. Sebut sate Wanderlust dan nikmati potongan Dianya bakalan ada di description box. So, bagi teman-teman yang belum subscribe ya. So, aku akan kembali kalau udah selesai. Oke, ini udah siap. Perlahan di sekitar kawasan Nickel Highway dan Mountbatten Road disebabkan oleh satu acara yang berlangsung di Hapsukan. Para pemandu dinasihati agar mematuhi arah tanda jalan raya dan para pegawai polis yang bertugas. Warnanya warna-warni guys, aku suka banget. Mbah. Wow, bagus banget. Macam-macam cerita. Warnanya nanti jadi jelek. Itu cuma radio aja. Adakah anda dan pasangan anda ada kalanya menghadapi masalah tapi dah tak tahu macam mana nak buka ruang untuk berbincang untuk ada aktiviti yang menyeronokkan. Jadi kalau itu juga menjadi keprihatinan anda di samping ya, bagaimana untuk terus setia dalam rumah tangga. Apa makna setia sebenarnya ya? Setiap orang mempunyai mungkin tanggapan yang berbeza, namun dengan adanya kesetiaan ya, Ini jadi warna honey gitu loh, kayak warna honey. Kehidupan berumah tangga kita dengan lebih baik lagi ya, kerana itu adalah asasnya ya, setia. Dan tapi kalau anda rasa tak tahu macam nak bincang dengan pasangan anda ya, macam mana Ntar ya guys, aku panggil mama. gembira, So ini udah jadi. disisihkan. Ini juga akan maksudku menimbulkan ini perasaan hasilnya negatif dalam yang jangka pendek dan jangka panjang. Tidak ada kepercayaan dan juga tidak ada tabiat berbincang. Ini juga akan memberikan tamparan Pasti kalian kelihatan sih karena ini tuh jumbo banget. itu seperti tidak sebahagia yang anda harapkan. Jadi kalau ini juga adalah perkara yang anda ingin pelajari, macam mana ya nak buat berbincang ni dalam sesuatu yang perlu dalam rumah tangga. Tapi bagaimana untuk berbincang ini tidak akhirnya bergaduh, bercekau ya, bertegang, Ini aku ada bikin slime. dan sebagainya. Bagaimana untuk kita sama-sama Aku barusan aja pulang sekolah tadi bikin slime. Jadi ini hasilnya. Adakah tertumpu pada hubungan fizikal antara Udah suami dan aku isteri bosan saja? mainin. Kita setia ya, tidak ada yang orang kata tu ya. Jadi aku campur aja. Perkara yang ditegang lah tapi adakah bila kita lebih mementingkan orang luar, rakan sekerja daripada isteri So kita semuanya ya? ini tuh Kalau kita rasanya ada kayak keinginan yang jelly. tidak setia, macam mana tu? Semuanya akan dibincang dikupas dalam Konvensyen Perkahwinan 2017 pada hari Ahad 12 Mac ya. Jadi kalau dapat anda yang memang Kayak bola loh, tapi bersedia kalau untuk digini-giniin mewujudkan baru suasana rumah kayak tangga yang bola. lebih mesra, lebih terbuka, lebih banyak berbincang, musyawarah, saya rasa inilah peluang anda untuk bertanya dan mendapat idea bagaimana untuk mewujudkan perkara itu supaya rumah tangga anda lebih baik lagi. Anda boleh dapatkan tiket-tiketnya di Assisted
tiketnya pun tak mahal ya, seorang $12 saja, tapi kalau datang berpasangan $16. Sebab kita galakkan lah ya, datang berpasangan harganya pun dikurangkan $16 untuk 2 keping tiket. Dan kerana manfaatnya untuk anda juga, suami dan isteri bersama-sama. So guys, jangan lupa di like, subscribe, comment, and share. Dan inilah Jangan. Yang juga seorang kaunselor ya. Dan juga Baunya wangi banget. So jangan lupa di like, subscribe, comment, and share video aku. Pada kalian, kalau kalian baru itu misalnya kayak kalau kalian baru pertama kali lihat videoku, jangan lupa di subscribe juga, biar nanti kalau setiap kali aku ngupload video kalian bakalan itu juga. Dan jangan lupa buka notification-nya di sebelah batang subscribe, di sebelah button subscribe maksudku. So, bye.